আজকে আমরা আমাদের করভোগ এসডিপিও স্যারের উদ্যোগে একটা বৃক্ষরোপণ প্রোগ্রাম করতেছি এবং এখানে বিভিন্ন গাছের চারা আমরা কালেকশন করেছি। তো সেটা আমরা আজকে এসডিপিও স্যারের অফিস কমপ্লেক্সে লাগামু। আমরা এখানে এসডিপিও স্যার আছে, এসডিপিও স্যারের স্টাফ আছে, করভোগ থানার সেকেন্ড অফিসার আর শিলাছড়ি থানার স্টাফ আছে। তো আমাদের মূল উদ্দেশ্য হইল এটা একটা বিশ্ব পরিবেশ দিবসের একটা ছোট্ট অঙ্গ। তো আমরা করভোগ থানাতে এবং শিলাছড়ি থানাতে আমরা আগেই প্রোগ্রাম করেছি, বিভিন্ন গাছ লাগিয়েছি সেখানে। তো আজকে আমরা স্যারের অফিস কমপ্লেক্সে আজকে বৃক্ষরোপণ প্রোগ্রাম রেখেছি এবং আমরা মিলে এই চারাগুলো আমরা লাগাইতেছি। Thank you, sir. Kaham, chwng sub division police officer পক্ষ থেকে বা chini thana, duita thana chwng, chini total Karbook sub division police, chwng bo Biswa Poribesh Divos chwng bo dino khaimaya, ongo hisabe, ekta Bono Mohotsob ongo hisabe, chwng tini dal bidal phol kaina nango, er moddhe bo Vietnam nwng nukho na, bo Vietnam ni narikel duita tongo chini, hakhe Miyazakir aam, banana mango, hakhe apple mango, hakhe nini Amrapali, supari, nini tai khe thaplo, chelta rok, bibhinno dhoroner. Tai khe, tai mungsa khe chini o je bo agar, agar bo age bo kaijak chwng, bo bosoro chwng kaikha taibo, ta khe kaikha, total chwng ro prai 70ta moton ka oro, total tini kainani jeta. Chwng tini bo already chwng ready khai dengkha hakorok. Bo tam bagwi hinkhe ekdike nini poribesh duson wngya tei, ekdike jate poribesh nirbol wngnai, kaham wngnani bagwi, ar ekdike chini bobishyot jara phainai rok, chini police rok chwng to tini tongo khna transferable job, akhai bo ekta chini asset wngkha tai, phol, akhe nwng koi rok to phabo namano chwng. Aboni bagwi ekta bo orthokori mane nini economical dik diya bo chini je police ni bagwi bo kaham kha bobisyoto. Onek chwng khai tongo, pukur bo chwng khai tongkha, oro pukur abo abo khainai chwng. Dal bidal chwng age bo kaikha, bo bosorno chwng kaikha, dui bo khe second step, chini second step, er age lechu kaikha, chwng amra kaikha, chini naningra bo kaikha, nini longchak kaikha, bibhinno dhoroner chwng phol phokra kaikha, age bo lebu kaikha, unnoto dhoroner lebu, tak tini bo kainai, bo khe biswa poribesh ni ongo hisabe chwng chini Karbook thana OC, second officer, aini staff rok, joto mile chwng kainai da. Sir, oro simi da kaijakno na boro boro twlangwi kaijakno? Already thana kaijak kha. Ni Silasori thana bo khai kha chwng, chikon akare, akhe chini Karbook thana bo chwng khai kha. Bo khe chwng kisa jehetu sub division hai tongma ba chwng ekta just chuto muto ekta program hisabe chwng tini swnam kha ta. Sir, omo hai kaimani baksa borok sai manya kho tongo. Phiba nini ani bagwi hamkrai tamo tongna? Asol kok khe chwng jeta ja uansuk tongmani je twi bobisyoto onek twi chini short wngnai kha. 2050 sal poro chini twi crisis wngnai. Main khe chwng tabuk jotono poro chini twi crisis wngnai. Main khe chwng tabuk jotono chwng bachaui buphang ma kaisinai. Ta South Africa o jeta khnamani social media torof twi ba nini news torof twi chwng aro ekta main town o twini crisis wng tongo. Chini bo tongro, mane chini Chennai dige, Bangalore dige onek twini crisis wng tongo. Thik todrup chwng jate, chwng jehetu monusyo, chwng bino kuno kichu chwng upokar khaimaya pho, just ekta buphang kaiye phano chwng upokar khaimani. Chwng proti bosor no khai tongo, kintu sudu buphang kaima bai chwng wngya. Buphang no bahai khe chwng mwthang rwnai, aini khe joli dungjak. Unoro musuk, pun, akhe chwng nosto khaimaya, chwng chini je phetik pati bo tongo, joto chwng milewi chwng bono toriwi twi sarinai ta, bobishyot projonmoni bagwi. Acha, norok nai mwthang bodol omo hai khlaiwi, kaima hai khlaino nwng hasteni lukurokno tamo kok kwchana muchung? Chwng message rina naio je joto chwng protidi chwng jodi tongkha khe kaisa, kaisa borok kaisa, jemon ekta nukhungo at least jodi pach jona tongkha, pachta buphang kainani bagwi proti bosor. Sudu rubber chwng je tak rubber kaikha, rubber kaikha. Thik ache, chini joto chayani bagwi chini aini bo tongo rubber. Abo rangni bagwi chwng ekta orthonitik obo mankha thik ase, kintu pasapasi chwng naina nangnai chini je bayu duson jate wngya twi abo chwng chinta khaina nangnai probito projonmoni bagwi. Sudu chwng tongkhe chakhe wngya, tak bayu duson wng tongkha, oro Korbuk moton jaga phano tago onek gari gura chole tongkha, bayu duson wngkha. Aboni bagwi ang jotono koinai je buphang at least chwng Bono Mahotsob bo June, July o buphang at least saksung kaisa wng phano kainani nango, hwnkhe school rokno ang koi tongo, ba chwng salai tongo, sub division level phano chwng khailai tongo, je chini SDM torof theke chwngbo khai tongo, je bibhinno jaga chwng khai tongo, swkango chwng khaikha forest ni madhyome, chwng hai khai tongnai, ang jonogonno kainai, mane request khainai je joto jahate at least bosoro kaisa wng phano kaisa borok ekta buphang mwthangnani, kaiwi mwthangnani chesta ma khailainai.